איך בין איינמאל געווען א שבת מיט איינע פון מיינע קינדער ערגעץ, און דארט אין יענעם האטעל איז א האטעל ווי מען עפנט אויף מיט קארטלעך, מ'קען די יא, ס'דא האטעלן, ס'איז נישט נאר אין א ישיבה, אין ישיבה איז בחורים עפענען טירן מיט קארטלעך יא, ס'דא האטעלן וואס טוט עס אויכעט. מען עפנט אויף מיט א קארט, די שבת קען מען דאך נישט עפענען מיט די קארטלעך, איז שבת זענען די האטעלן די צימערן אפן, חוץ ווען דו גייסט שלאפן, דו קומסט אריין אין די צימער שליסטו צו, אבער אזוי איינמאל דו ווען קיינער נישט אין די צימער איז טאקע די טיר אפן, יא ס'איז דא א מין magnet וואס מען לייגט ביים טיר, אזוי עס זאל זיך נישט ס'זאל זיך נישט פארקלאפן. איך בין דארט מיט מיין יונגעלע, און איך זאג פאר מיין יונגל שבת נאכמיטאג אז זיין פלאן איז נישט געווען בכלל צו זיין אין די צימער, האב איך אים געזאגט okay דו גייסט שפילן מיט דיינע חברים דארטן, אבער אויב דו ווילסט אריינקומען נאכמיטאג קענסטו אריינקומען, די טיר וועט זיין אפן. למעשה שבת נאכמיטאג בין איך געווארן אביסל מיד, איז חטאי אני מזכיר, נישט חטאי, ס'איז א גרויסע זאך שילם שבת תענוג, כ'האב שיין פארשלאסן דעם צימער, כ'בין געגאנגען שלאפן. מוצאי שבת פארציילט מיך מיין אינגל א מעשה וואס איך דארף גלייבן אז ס'איז אמת, איך האב נישט קיין שום proof אז די מעשה איז אמת, ער פארציילט אז ער האט געקלאפט נאכמיטאג, קען זיין, איך ווייס נישט, איך בין נישט געווען בכלל דעמאלטס אין יענעם שטאט אפילו, איך בין געווען אינגאנצן אויף א העכערן פלאץ. און ער פרעגט מיך טאטי פארוואס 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 האסטו מיר נישט געעפנט די טיר? האב איך אים אזוי בדרך ווערטל געזאגט, איך בין געווען בכלל, איך בין נישט געווען דארטן, איך בין געזעצן אין בית מדרש, ניין ביסט יא געווען, זאג איך אים וויאזוי ווייסטו? ווייל ס'איז געווען פארשלאסן, אויב ס'איז געווען פארשלאסן ביסטו דארטן געווען. און שפעטער טראכט איך, דו ווייסט מיין אינגל האט מיר דא געזאגט, אויב ס'איז געווען פארשלאסן איז די טאטע זיכער דארטן געווען. נאכאמאל רבותי, אויב דו שטייסט ביי א פארשלאסענע טיר, איז זיכער דא דארטן א טאטע אינעווייניג וואס ער האט עס פארשלאסן, אדער ביי די מעשה, מיין מעשה, קען ער טאקע קלאפן ביז מארגן גייט נישט עפענען, ביי אונזער מעשה גייט עס אז הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, דער טאטע כאפט נישט קיין דרימל דארטן, ער הערט די קלאפעס, ער הערט די קלאפעס און ער וועט עפענען דעם טיר צום סוף. אז דו שטייסט ביי א פארשלאסענע טיר איז דארטן דא א טאטע וואס האט עס פארשלאסן און ער גייט דיך העלפן דאס איז קענען איז רבותי דאס דארף מען זיך אריינלייגן, אריינלייגן אין קאפ דאס, אריינלייגן אין קאפ, נישט זוכן קיין אנדערע עצות, אונז זעמיר היינט אין א וועלט, okay תפילה ארבעט נישט, so וועלכע סגולה טוט מען? לאז אפ די סגולות! תפילה! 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 ס'שטייט נישט אין גמרא הרואה שאין תפילתו נשמעת, יעסוק ב נעמען שטריקעלעך און פארברענען ציגל, ס'אלץ שיינע זאכן, גארנישט געזאגט, אבער רבותי, ס'שטייט נישט דאס אין די גמרא, אין די גמרא שטייט יחזור ויתפלל, דאוון נאכאמאל, דאווען, אונז זעמער אזוי, אונז זעמער אידן, אידן האבן אלעמאל ליב די וועג ארויס, okay דאס ארבעט נישט, so וואס קען מען יא טון, ווי פארציילט א איד, ס'געווען מיט זיין זיידע, זיין זיידע געקומען אויף אמעריקע, געקומען דארטן כ'ווייס קיין Ellis Island, כ'ווייס ווי ס'איז געווען, א גאנצע באנדע פליטים, און מ'האט געדארפט אנפילן א form, יא, איז איינע פון די זאכן וואס מ'דארף אריינפילן איז, ווי אלט מען איז, יא? זעהט ער דארטן ווי א איד שטייט דארטן און ער טראכט און ער טראכט און ער טראכט און ער טראכט, ער גייט צו צו אים זאגט ער וואס וואס טראכסטו אזויפיל? זאגט ער איך ווייס נישט, וואס וואס איז בעסער צו שרייבן אז איך בין צען יאר עלטער פון וואס איך בין אדער צען יאר יונגער פון וואס איך בין? וואס לוינט זיך מער אין אמעריקע צו הייסן יונגער אדער עלטער? ס'איז א גאנצע קופקע דארטן, אפשר אפשר בעסער אז אויב הייסט מען עלטער קען מען שוין מער פראגראמען, זאגט ער ניין אויב ביסט מער יונגער האסטו מער האפענונג קענסטו האבן מער אינשורענס, האט זיך אוועק געטון ביז צום סוף איז זיך איינפאל געקומען ווייסט מיר איינגעפאלן א געדאנק אפשר שרייבט מען די אמת, און אמרו פשי איך האב נישט געטראכט פון דעם ווייסט אונז האבן טאקע געשריבן די אמת ווי אלט מען איז טאקע און שוין זיי האבן געלעבט און געלאכט ברוך השם, דער אידישע קאפ גייט אלעמאל okay דאס ארבעט נישט ניין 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 לאמיר טון א נייע זאך וואס איז די נייע וואס זוכסטו נייע זאכן? תפילה, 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 נאר תפילה אין יעדע זאך, לאמיר געדענקן, יעדע זאך דארף האבן א תפילה, דער הייליגער רבי ר' מענדעלע פון רימינוב האט דאך יעדן טאג געזאגט פרשת המן, יעדן טאג, יעדן טאג געזאגט פרשת המן, מתפלל געווען פאר זיין פרנסה, פארציילט מען ווען דער הייליגער רבי ר' מענדעלע איז געווען ביי זיין רעבן דער הייליגער רבי ר' מיילעך, ער איז געווען פאר אפאר וואכן ביים רעבן, האט ער דאך געגעסן ביים רעבנ'ס טיש יעדן טאג, יא, דער רבי מיילעך האט יעדן טאג געפירט א שטיקל טיש און תלמידים זענען געקומען און מ'האט געגעסן, איז איין טאג האט דער רבי מענדעלע געהאלטן אפשר אפשר דארף איך נישט מתפלל זיין פאר פרנסה? אז איך עס דאך ביים רבינ'ס טיש, וואס דארף איך מתפלל זיין? בשלמא איך דארף האבן מיין אייגענע פרנסה, מילא, אבער איך עס דאך ביים רבין. האט ער יענע טאג נישט געפארשט המן. פיין, מען זעצט זיך אוועק ביים טיש, און מען הייבט אן טיילן די עסן פאר יעדן איינעם. און דער גבאי וואס האט געטיילט די עסן האט געטיילט עסן און געלייגט א לעפל פאר יעדן איינעם. ביי אים האט ער פארגעסן צו לייגן א לעפל, מען האט געלייגט א גרויסן זופ, יעדער האט א לעפל, רבי מענדל האט נישט געהאט קיין לעפל. און אלע עסן און ביי מענדעלע איצט האט נישט קיין לעפל. און די הייליגע רבי מיילעך גיבט א קער זאגט מענדעלע אויך אויף א לעפל דארף מען דאווענען. אויך אויף א לעפל דארף מען דאווענען. רבי מיילעך האט גלייך מרגיש געווען וואס דא איז געווען. כפרים רבותי, ס'איז דא, איך וויל נישט מאריך זיין, איך וויל, מען דארף שוין ענדיגן דעם שיעור, אבער ס'איז דא דא די נקודה וואס, איינע פון די זאכן וואס טוט וויי ביים דאווענען איז מענטשן גייען צו צו א דאווענען, איך בין נישט ראוי פאר דעם, איך גלייב נישט מען הערט אויס מיין תפילה, יא מ'קען דאס? איך? ביסט משוגע? דו ווייסט ווי איך האב געטון נעכטן? איי ניין ניין 150 טעג כאטש גייט מען מיך נישט הערן אויבן אין הימל. קיינער גייט מיך נישט אויסהערן. סאו רבותי, ערגער ווי פרעה ביסטו נישט, אזוי מיין איך. יעצט ווייסט ס'איז דא א מדרש, היינטיגע פרשה, אדער אפשר איז נעקסטע וואך פרשה, דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, אז ער זאל גיין דארטן צו נילוס, טרעפן דארטן פרעה. ער זאל גיין צו נילוס, לשון דער פסוק רבותי דארטן איז, דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, זאלסט גיין גלייך אינדערפרי נאך פאר פרעה האט א chance צו דאווענען, דאס הייסט געווען נאך איינע פון די מכות, שטייט דארט אין די מדרש זאגט אז פרעה האט געוואלט דאווענען צום אייבערשטן, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה רבינו, גיי שנעל צו די נילוס פאר פרעה האט א געלעגנהייט צו דאווענען צו מיר, ווייל אויב וועט ער דאווענען צו מיר, אפשר וועל איך עס דארפן אננעמען. פרעה'ס תפילה, רבותי, פרעה! פרעה דאווענט! כ'ווייס נישט ווער ס'האט געמעגט דאווענען ביי די נילוס, כ'האב נישט קיין פלאץ ווי מ'מעג דאווענען אפילו, יא. פנים. אויב איינער וויל טראכטן אז אפשר זיין תפילה ווערט נישט אנגענומען, זאל ער ביטע מוחל זיין און אריינקוקן קדושת לוי לעצטע וואך'ס פרשה, פרשת ויחי, ממש אין אנהייב, כ'וועל נישט זאגן א גאנצע שטיקל פון קדושת לוי, נאר די ווערטער, הערטס אויס די ווערטער וואס די קדושת לוי זאגט. כי ידוע שכל אדם צריך להתחזק בליבו אמונה זאת, יעדע איד דארף זיך מחזק זיין מיט די אמונה, שבוודאי אין הקדוש ברוך הוא מואס חס ושלום בשום תפילת עמו ישראל, דער אייבערשטער פארמיאוסט נישט קיין איין תפילה פון א איד, אף שהקדוש ברוך הוא נקרא הגדול הגיבור והנורא, לא דמי הוא תהילה, כאטש דער אייבערשטער איז דער גדול גיבור ונורא, אף על פי כן, רבותי הערטס אויס די נעקסטע ווערטער. יקר בעיניו דיבורים של עמו ישראל אפילו ממי שהיא חס ושלום בדיוטא התחתונה. דער בארדיטשובער האט זיך געטראפן מיט די גרעסטע רשעים אין זיין דור, ווען ער האט געזאגט דיוטא התחתונה האט ער געמיינט תחתונה תחתונה שאין תחתונה מזה. די קדושת לוי זאגט אונז אויס א לשון, יקר בעיניו, דער אייבערשטער האט ליב צו הערן די דיבורים פון א איד אפילו ווען ער איז אין די ערגסטע נידעריגסטע מצב וואס א איד קען אנקומען, אף על פי כן מגיע מזה תענוג לבורא יתברך. גיי פארשטיי עס, דער אייבערשטער שעפט תענוג אויך פון די ערגסטע איד, אונז זעמיר נאכנישט דארטן, אפשר כמעט אבער נאכנישט דארטן, מען איז נאכנישט דיוטא התחתונה. רבותי, אונז האבן נאך אסאך האפענונג, אונז דארפן דאס וויסן, תפילה, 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 איז לאמיר קענען ארויסנעמען פון דעם שמועס צוויי נקודות, דריי נקודות בעיקר, נקודה א' איז, אז דער אייבערשטער האט געמאכט אז אין די טבע פון די וועלט מוזטו מתפלל זיין, ס'איז נישט דא אזא מציאות, דו גייסט נישט באקומען קיין זאך פונעם אייבערשטן אן תפילה, דער אייבערשטער האט עס געמאכט אין טבע, כאטש כפי דער אייבערשטער האט צוגעזאגט אז ס'וועט זיין, ס'מוז גיין דורך תפילה. number צוויי, אז דו זעסט אז דו ביסט נישט געהאלפן געווארן מיט א תפילה, דאס מיינט נאר אז דו דארפסט דאווענען נאכאמאל. האב נישט קיין מורא, ווער נישט צעבראכן, טו עס און טו עס ביז דו וועסט אנקומען. number דריי, נישט קיין נפקא מינה ווי low דו ביסט, נישט קיין נפקא מינה ווי נידריג דו ביסט, דער רבונו של עולם שטרעבט תענוג צו הערן דיין תפילה. א מענטש דאווענט, ער לייגט אוועק א תפילה, עט ער געהאלפן ווערן. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די.